צאלט מען די משנה דף קט עמוד א', אחד קדשים, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsors, רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון ברב אליהו חיים, I'm sorry for the sniffing and stuffy noses, I'm fine, but אביסל פארקילט, I apologize. כ'גיי ווייטער רעדן וועגן העלאה, העלאה איז another word פאר מקטיר זיין אינדרויסן פון די בית המקדש. די הייליגע משנה, אחד קדשים כשרים, סיי קרבנות וואס זענען געווען כשר מקריב צו זיין אינעווייניג, ואחד קדשים פסולין, סיי קרבנות וואס זענען געווען פסול, they did not qualify for the inside הקטרה, כשהיו פסולין בקודש, זיי זענען פסול געווארן נאכדעם וואס זיי זענען אנגעקומען צו די עזרה, אין other words זיי האבן אריינגע walk ט אין די עזרה fully certified, fully inspected, דארטן איז עפעס געשען, והקריבן בחוץ און ער האט מקריב געווען אינדרויסן, חייב גייט ער זיין חייב. Now even though די תורה האט נישט מחייב געווען נאר אויף קרבנות וואס זענען ראוי מקריב צו זיין אינעווייניג, דא רעדט מען דאך וועגן פסול'ע קרבנות, אבער היות די הלכה איז אז דיע קרבנות בדיעבד אם עלו לא ירדו, so there is a way אז מ'וואלט זיי מקריב געווען אינעווייניג, איז considered די ראוי מקבל צו ווערן אין בפנים, ממילא גייט מען מחייב זיין אויב מ'האט עס גע'שחט'ן אויב מ'האט עס מקריב געווען אינדרויסן, די גמרא וועט מסביר זיין פון ווי exactly איז די מקור צו די הלכה. נאך א הלכה, המעלה כזית מן העולה ומאימוריה, ער האט ארויפגעברענגט ער האט מקטיר געווען א כזית combined פון פלייש פון די עולה און פון די אימורים, so אין other words א האלבע זית פלייש און א האלבע זית פון די אימורים, לאמיר עס רופן די חלב פון די פעטס, בחוץ אינדרויסן חייב איז א חייב, היות די בשר העולה און די אימורים, און לאמיר מדייק זיין ביי א עולה זענען ראוי מוקרב צו ווערן אינעווייניג, ווייל מ'איז מקריב די גאנצע עולה אויף די מזבח, איז דא א חיוב אויב דו ברענגסט ארויס אינדרויסן, און since זיי זענען ביידע qualified, זענען זיי זיך מצרף. So די עולה איז אינגאנצן אויף די מזבח, איז די חיוב טאמער מ'ברענגט עס ארויס סיי אויף די אימורים סיי אויף די פלייש, פאר דעם קענען זיי זיך מצרף זיין, ווייל זיי זענען ביידע אין די זעלבע category. מה שאין כן אנדערע קרבנות, וואס די פלייש פון די בהמה איז מען נישט מקטיר, נאר מ'געט עס פאר די כהן, מ'געט עס פאר די בעל הבית, אויב אזוי טאמער עס איז מעלה מיט א combined שיעור צווישן חלב און פלייש, גייט עס נישט מצרף זיין, גייט מען נישט זיין חייב, ווייל איינס איז נישט ראוי מקטיר צו זיין אינעווייניג, די פלייש איז נישט ראוי מקטיר צו זיין אינעווייניג. ס'איז נישט וואס? די פלייש? ניין, א רגל שלמים קען מען נישט מקטיר זיין אויפן מזבח. יא. דער ברייתא גייט רעדן וועגן א מקור מן התורה מחייב צו זיין אויף העלאת חוץ ביי אלע קדשים וואס זענען ראוי מקריב צו זיין, און אויך די מקור אויף העלאת חוץ פון קדשים פסולים וואס זענען געווען פסול בקודש, זענען געווארן disqualified אינעווייניג. תנו רבנן, שטייט אין די תורה איש איש מבית ישראל, אשר יעלה עולה או זבח, איני ווייס איך נאר אלו, נאר טאמער מ'האט מקטיר געווען אינדרויסן עולה, נאר א קרבן עולה, דער פסוק זאגט אשר יעלה עולה, אויב אזוי איז משמע דווקא א עולה. מנין לרבות אימורי אשם, די חלב פון די פון א אשם, ואימורי חטאת ואימורי קדשי קדשים ואימורי קדשים קלים, וויאזוי ווייסטו אויף די זאכן איז מען אויך חייב אינדרויסן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק או זבח מרביץ זיין אפילו די אנדערע קרבנות אויך, נאר די עולה שטייט בפירוש, plus די אנדערע as well. מנין לרבות את הקומץ, אז אפילו די קומץ פון א מנחה, לאמיר געדענקן די קומץ פון א מנחה פון א ישראל איז מען מקטיר אויף די מזבח, ממילא אז איינער ברענגט עס ארויס אינדרויסן גייט ער זיין חייב, די קומץ איז וואס מען נעמט ארויס פון די קרבן מנחה, right? One handful, one fistful, דאס לייגט מען אויף די מזבח, און ממילא אויב דאס גייט אויף די מזבח און דו האסט עס געטון אינדרויסן גייסטו זיין חייב. די שיורי המנחה, די remainder פון די מנחה חוץ פון די קומץ, איז נישט ראוי פאר די מזבח, די כהנים האבן דאס געגעסן, אויב אזוי אויב האסט ארויפגעברענגט די שיורי המנחה אינדרויסן גייסטו נישט זיין חייב. והלבונה, די לבונה וואס קומט מיט א מנחת נדבה, די לבונה איז א מין בשמים וואס מען נעמט אראפ פון די קרבן מנחה און מען איז עס מקטיר אויף די מזבח, you scrape it off און מען לייגט עס אויף די מזבח, והקטורת, און מנחת כהנים, די מנחת כהנים איז so א מנחה פון א ישראל, אז מען האט נאר מקטיר די קומץ, ממילא די חיוב נאר אויף די קומץ not the rest of the קרבן, מה שאין כן א מנחת כהן איז די גאנצע זאך אויף די מזבח, since it's qualified פאר די מזבח, קען מען עובר זיין אויב דו טוסט עס אינדרויסן אויף any part דערפון. און מנחת כהן משיח, דאס איז די מנחת חביתן וואס די כהן גדול האט געברענגט האלב אינדערפרי און האלב נאכמיטאג, והמנסך שלושת לוגין יין, איינער וואס איז מנסך, ער גיסט דריי לוג פון וויין, so די שיעור פון וויין דארף זיין, יעדע קרבן לקט פארשידענע שיעורים, so ביי א פר האט מען געברענגט זעקס לוגין, זעקס לוג איז א האלבע הין, פיר לוגין האט מען געברענגט which איז א שלישית ההין, פאר א איל, דריי לוגין איז געווען פאר א כבש, so די חיוב אויף ניסוך אינדרויסן גייט זיין די מינימום כדי זאלסט זיין חייב דריי לוגין, ווייל דאס איז די קלענסטע שיעור וואס איז ראוי אויף די מזבח, again די guideline איז did this qualify פאר די מזבח אדער נישט, היות דריי לוגין איז שוין די שיעור וואס מען קען sometimes לייגן אויף די מזבח, אז דו גייסט גיסן וויין אינדרויסן פון דריי לוגין גייסטו זיין חייב, אזוי אויך די מינימום שיעור איז שלושת לוגין מים איז אין חג הסוכות, so וויאזוי ווייסט מען אז דארט איז אויך דא די זאך אז אויב מען גייט עס טון אינדרויסן וועט מען זיין חייב, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ואל פתח אוהל מועד לא יביאנו דרש'נט מען. כל הבא לפתח אוהל מועד, no matter what form, shape or size מען האט עס געברענגט, האבן עס qualified פאר די מזבח, חייבין עליו בחוץ גייט מען זיין חייב אינדרויסן. ואין לי ווייס איך נאר, אלו קדשים כשרים, דארט האט מען מקטיר געווען אינדרויסן, כשר'ע קדשים, זיי זענען ראוי לכתחילה צו קומען אין די אוהל מועד. מנין לרבות פסולין אפילו זיי זענען נישט ראוי צו ברענגען לכתחילה, למשל, כגון, הלן, ער האט איבערגעלאזט נותר ביז אינדערפרי ביז עלות השחר, מ'האט עס נישט מקטיר געווען אויף די מזבח, והיוצא, מ'האט עס ארויסגענומען פון די עזרה נאכדעם וואס מ'האט עס גע'שחט'ן, והטמא, א טמא'נע זאך, ושנשחט ס'איז גע'שחט'ן געווארן מיט'ן חשבון צו עסן חוץ לזמנו, נאך די זמן וואס די תורה האט באשטימט, we know that as פיגול, וחוץ למקומו, אדער אינדרויסן פון די guidelines, לאמיר זאגן אין בת ים, ושקיבלו פסולין, אז א זר אדער א אונן האט מקבל געווען די בלוט, וזרקו את דמו אדער זיי האבן געשפריצט די בלוט, והנטענין למטה בלוט וואס באלאנגט on די lower level, שנתנן למעלה וואס מ'האט ארויפגעלייגט אויף די upper level, והנטענין למעלה וואס מ'האט ארויפגעלייגט on די upper level, שנתנן למטה וואס מ'האט געלייגט, זיי באלאנגען אויבן, מ'האט עס געלייגט אונטן, והנטענין בחוץ, וואס מ'דארף לייגן אינדרויסן פון די היכל, שנתנן בפנים וואס מ'האט געלייגט inside אין די היכל, אדער פארקערט, והנטענין בפנים, שנתנן בחוץ. ופסח וחטאת ששחטו שלא לשמה, נישט לשם די קרבן וואס מען האט מקדיש געווען אויף דעם נאר לשם א צווייטע קרבן. מנין, וויאזוי ווייסטו די גאנצע ליסט? אויב מען האט מעלה געווען, מקטיר געווען, איינע פון די ליסט אינדרויסן זאל מען זיין חייב, even though זיי זענען פסול. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ואל פתח אוהל מועד לא יביאנו לעשות, איז משמע א זאך וואס איז ראוי מען זאל עס לייגן ביי די פתח אוהל מועד even though עס איז נישט לכתחילה, אפילו עס איז נאר בדיעבד גייט זיין included אין די איסור. די אלע פסולים וואס אונז האבן אויסגערעכנט איז די הלכה שאם עלו לא ירדו, בדיעבד if it was ארויפגענומען אויף די מזבח גייט עס בלייבן אויבן, אויב אז נישט נאר גייט עס בלייבן אויבן נאר די כהן דארף זיך אויפפירן מיט דעם ממש אזוי ווי א רעגולער קרבן, ער גייט flip ן די פלייש ס'זאל ווערן גוט פארברענט אזוי ווי ביי א רעגולער קרבן. אויב אזוי איז considered ראוי לעשות בפתח אוהל מועד, און ממילא גייט מען זיין חייב אויב דו האסט עס געטון אינדרויסן. קומט אויס כ'לערן ארויס כל המתקבל בפתח אוהל מועד, אויף any קרבן וואס has a chance פון ווערן מוקטר אין די אוהל מועד אפילו ס'איז נאר בדיעבד, חייבין עליו בחוץ אויב האסט געטון אינדרויסן גייט מען זיין חייב. געשטאנען די משנה המעלה כזית מן העולה ומאימוריה בחוץ גייט זיין חייב, ווען גענומען א כזית combined פון פלייש מיט אימורים גייט ער זיין חייב. ווייל פון דעם וואס די משנה כאפט אן דווקא עולה ואימוריה אז דאס ארבעט נאר ביי א עולה, אין דעמאלס קען מען מצרף זיין פאר שיעור כזית די פלייש מיט די חלב. שלמים ואימוריהן לא, אבער ווען עס קומט צו א שלמים מיט די חלב גייט עס נישט מצרף זיין אינדרויסן מען זאל זיין חייב, ווייל די פלייש פון די שלמים קען מען נישט מקריב זיין אינעווייניג, מען דארף עס עסן, קען עס נישט הייסן ואל פתח אוהל מועד לא יביאנו, it's not qualified אפילו בדיעבד ארויפצוגיין אויף די מזבח. so אזוי ווי מען האט געשמועסט פריער, ואל פתח אוהל מועד לא יביאנו לערנט עס די חיוב אויף ארויפברענגען אינדרויסן איז נאר ביי קדשים וואס איז ראוי צו ווערן מוקרב אינעווייניג. היות די שלמים קען מען נישט מקטיר זיין אויף די מזבח די פלייש, נאר א חלק עסן די כהנים און א חלק עסן די בעלים, איז נישט קיין included אין די העלאת חוץ, און אזוי אויך גייט מען נישט מצרף זיין די שיעור האימורים פאר די כזית צוזאמען מיט די שיעור פון די פלייש. זאגט די גמרא תנינא, דאס איז א ראיה להא דתנו רבנן, צו מ'לערנט אין א ברייתא אז עולה ואימוריה מצטרפין לכזית, ביי א קרבן עולה איז די פלייש מיט די אימורים מצרף צו א כזית, again ווייל ס'גייט אויף די מזבח, להעלותן בחוץ און ממילא אויב מ'טוט עס אינדרויסן גייט מען זיין חייב, און חייב אליין משום פיגול נותר וטמא. ווייל איינמאל די גמרא האט שוין געברענגט די ברייתא, גייט די גמרא מסביר זיין די ברייתא. בפשטות מיינט די ברייתא מיט די לעצטע פאל, אז די פלייש פון די עולה און די אימורים זענען זיך מצרף פאר כזית, מחייב צו זיין דער וואס עסט עס פאר דריי איסורים, פיגול נותר און טמא. אויב אזוי, קען איך לכאורה מדייק זיין אז ביי די שלמים און די אימורים גייט עס נישט מצרף זיין לגבי די דריי חיובים as well. ביי די פיגול נותר און טמא, שלמים it's not applicable. פרעגט די גמרא בשלמא איך פארשטיי א חילוק צווישן א עולה און שלמים לגבי העלאה, העלאת ארויס לגבי עס מקטיר זיין אינדרויסן, פארוואס ווייל עולה דחליל לעילא, היות די עולה אינעווייניג וואלט מען מקטיר געווען די גאנצע זאך, אויב אזוי פארשטיי איך די פלייש און די אימורים זענען considered one bracket קענען זיי זיך מצרף זיין. שלמים לא, ביי שלמים זאל נישט זיין די הלכה ווייל די פלייש איז מען נישט מקטיר אויף די מזבח, אויב אזוי איז מען נישט חייב אינדרויסן. אבער אלא פיגול ונותר וטמא, מאי טעמא, פארוואס זאל זיין א חילוק צווישן א שלמים און א עולה? ביי וואס איז שלמים און ביי די אימורים איז אלץ שייך פיגול נותר און טמא, why would you split it, פארוואס זאל מען נישט מצרף זיין די אימורים מיט די פלייש לגבי די הלכה? והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה מעילה כל הפיגולים מצטרפין, any סארט פיגול קען מען מצרף זיין פאר א שיעור מחייב צו זיין פאר דער וואס עסט עס, וכל הנותרין מצטרפין, any נותר קען מען מצרף זיין, צוויי אנדערע מינים קענען זיך אויך מצרף זיין צו די שיעור, אויב אזוי קשיא פיגול אפיגול, ס'איז דא א סתירה צווישן די משנה און די צו די ברייתא, וקשיא נותר אנותר, עס איז א סתירה פון נותר אויף נותר, איין פלאץ זעט מען קען עס יא מצרף זיין, איין פלאץ זעט מען קען עס נישט מצרף זיין. so דאס הייסט אז אויב איז דא א קערה מיט עטליכע מיני קרבנות, לאמיר עס רופן די original meat board, אפילו ס'איז מצרף דארטן פארשידענע חלקים פלייש מיט חלב און אימורים, קען מען אלעס מצרף זיין פאר די שיעור כזית. אבער דרך אגב זאגט תוספות, די משנה מעילה קומט אויס אז בשר ויין וואלט מען אויך געקענט מצרף זיין צו א שיעור כזית. ווייל even though ס'איז דא א כלל אז דברים וואס האבן אנדערע שיעורים קען מען נישט מצרף זיין, so וויאזוי קען מען מצרף זיין פלייש און וויין? די פלייש איז מיט א כזית, די וויין איז מיט דריי לוגין, וויאזוי קען מען עס צוזאמען לייגן? ווייל דאס איז נוגע לגבי הלכות ברכות אויך, די שיעור פון מאכלים כדי צו מאכן א נאך ברכה איז א כזית, די שיעור פון א משקה לגבי ברכה אחרונה איז א רביעית. אויב אזוי קען מען נישט מצרף זיין א האלבע שיעור אוכל און א האלבע שיעור משקה מחייב צו זיין א ברכה אחרונה ווייל די שיעורים זענען different. דאס איז נוגע זייער שטארק לגבי ice cream as well. Ice cream און ices. ס'דא א נידון די פוסקים, האט עס א דין משקה אדער א דין אוכל? די reason ס'זאל הייסן א אוכל ווייל יעצט עסט מען עס. Right? מ'טרינקט עס נישט. דאס וואס איז צוגלייך צו די משקה, ווייל ווארט אפאר מינוט, זאג כיפי טעסט דריי מאל און ס'וועט זיכער זיין משקה, right? It's gonna convert to א משקה. יעצט איז די שיעור בכזית אדער רביעית? די שיעור רביעית איז אסאך א גרעסערע שיעור ווי א כזית, how do you look at it? איז עס א אוכל צו איז עס א משקה? So אין די פוסקים זעהט אויס ווי מ'נעמט אן אז ice cream און sherbet היות זיי קומען פון געמאלענע עסן, ס'איז אביסעלע דיקער, אפילו ice cream איז געמאכט פון א yogurt, it's not a liquid, איז ממילא גייט דאס זיין considered א אוכל. מה שאין כן ices וואס ווערט געמאכט פון apple juice וואס לייגסט אריין אין די freezer אזא סארט ices, ס'איז ממש פארפרוירענע liquid, גייט זיין considered א משקה. פיין, אבער ס'איז נאכאלץ נישט קיין עסן, ס'איז considered א משקה, since ס'איז א liquid וואס מ'האט געפרוירן בלייבט עס ווייטער פאר א משקה. ס'דא א פוסקים וואס זאגן א אינטערעסאנטע חידוש. דאס קען מען בענטשן מיך סאמאל, דעם עסט מען גענוג קען מען בענטשן. יא, so ס'דא פוסקים וואס שרייבן א אינטערעסאנטע criteria, cut-off, וואס גייט מכריע זיין טאמער ס'איז א משקה צו א אוכל. די שיעור, די חילוק גייט זיין, do you use your tongue while eating it or not? ווען דו האסט א משקה, דארפסטו נישט רוקן די צונג, די משקה גייט אראפ. אפילו א ice cream וואס איז soft, in order to digest עס אראפצולייגן צו די swallowing pit, מוזטו רוקן די צונג. די צונג איז דער מכריע צו ס'זאל הייסן א משקה צו א אוכל, ממילא אפילו א yogurt איז אויך considered א אוכל, נישט קיין נישט קיין משקה. סתם אינטערעסאנטע point. So אונז האבן געהאט א סתירה, א double סתירה פון משקה, פון פיגול א פיגול און נותר א נותר. זאגט די גמרא פיגול א פיגול לא קשיא, די סתירה וואס האסטו געהאט צווישן די ברייתא און משנה איז נישט שווער, כאן ביי די משנה ווי איך זאג אז אלע פיגולים קענען זיך מצרף זיין רעדט זיך בפיגול, ער עסט actual מאכלים וואס איז דא אויף דעם א דין פיגול, און ממילא זאגט די משנה אפילו פלייש מיט אימורים פון שלמים קענען זיך מצרף זיין צו די כזית כדי מחייב צו זיין דער וואס עסט עס, אבער כאן די ברייתא וואס דווקא א עולה זיך מצרף צו די פלייש און די אימורים און די אנדערע קרבנות נישט, די שלמים נישט, במחשבת פיגול, מען האלט נאכנישט ביי די actual עסן, ער וויל עס יעצט מפגל זיין, ער שעכט יעצט די קרבן אדער שפריצט יעצט די בלוט, מיטן חשבון צו עסן אין חוץ לזמנו א האלבע כזית פון די פלייש און א האלבע כזית פון די חלב. ביי אזא פאל דווקא די עולה וואס סיי די פלייש און סיי די אימורים גייט מען מקטיר זיין, קענען זיי זיך מצרף זיין צו די שיעור, און מחשבה גייט עס מאכן פיגול צו פסל'ן די קרבן. אבער לגבי שלמים, אויב ער האט געשאכטן אדער געשפריצט די בלוט מיטן חשבון צו מקטיר זיין אדער צו עסן חוץ לזמנו א האלבע כזית פלייש און א האלבע כזית אימורים, גייט די קרבן נישט ווערן פיגול דורך די מחשבה, ווייל די מחשבה פון מקטיר זיין חוץ לזמנו ארבעט נאר ביי א זאך וואס איז עומד לאכילה, און די מחשבת אכילה חוץ לזמנו גייט נאר ארבעטן נאר ביי א זאך וואס איז עומד להקטרה. די זעלבע וועג הלכתא חיים פרענט נותר אנותר לא קשיא, די סתירה וואס שטייט אין די משנה versus די ברייתא, ווייל די משנה וואס שטייט לגבי נותר, כאן די משנה אז אלע נותר'ס קענען זיך מצרף זיין רעדט זיך בנותר ווען ער עסט פלייש פון אימורים וואס זענען פסול געווארן אלס נותר, אויף דעם לערנט די משנה אז אפילו די פלייש פון אימורים פון א שלמים קען זיך אויך מצרף זיין פאר די כזית מחייב צו זיין דער וואס עסט די נותר. כאן די ברייתא וואס דווקא ביי עולה זיך מצרף רעדט זיך בשנותרי א האלבע שיעור פלייש און א האלבע שיעור אימורים, ווען די rest פון די קרבן איז נעלם געווארן, ס'איז נישט דא, ס'איז פארלוירן געווארן, פארברענט געווארן עד שלא נזרק הדם, אבער נאך פאר מ'האט געשפריצט די בלוט. אויף אזא אופן גייט זיין א חילוק צווישן די עולה און די שלמים לגבי די נותר. ווייל לגבי עולה, וואס די גאנצע זאך שטייט גרייט מקטיר צו זיין, קען מען שפריצן די בלוט פון די קרבן, היות ס'איז איבערגעבליבן א כזית וואס איז ראוי לאכילת המזבח, און ס'איז נישט שייך ביי דעם די דין פונעם אין בשר אין דם. היות די שפריצן די בלוט איז considered א זריקה, אויב אזוי האט נישט ס'איז איבערגעבליבן פון די פלייש די אימורים איז חל אויף דעם די דין נותר. מה שאין כן ביי די שלמים, די פלייש איז נישט מצרף צו די אימורים אז מען זאל קענען שפריצן וועגן דעם די בלוט פון די קרבן, היות ס'איז נישט געבליבן נישט קיין זית צו עסן פאר די מענטש, נישט קיין זית פאר די מזבח, איז considered די הלכה פון אין בשר אין דם, היות די שפריצן די בלוט הייסט נישט קיין זריקה, טאמער האסטו איבערגעלאזט פון דעם גייט נישט זיין די דין נותר, if it's not considered שפריצן די בלוט it doesn't qualify פאר די עבודה, איז נישטא ביי דעם די דין נותר. היות די דין, די חיוב אכילת נותר, איז דווקא אויב עס איז נאר געווען עפעס א certain צייט, at least for a limited time, ס'זאל זיין ראוי לאכילה, און בשעת זריקת הדם איז דא גארנישט געווען קיין כזית שלם פון פלייש, נישט קיין כזית שלם פון חלב, קומט אויס ס'איז אסור צו שפריצן די בלוט, אויב מ'גייט עס נישט שפריצן, גייט עס נישט זיין מותר לאכילה, אויב אזוי אז ס'נישט מותר לאכילה שוין נישטא די דין נותר as well. ומני ווי וועמען גייט די הלכה? רבי יהושע, ס'גייט אזוי ווי רבי יהושע. תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט, כל הזבחים שבתורה, חוץ פון די קרבן עולה, אלע סארט קרבנות except די עולה, שנשתייר מהן כזית בשר, וואס איז איבערגעבליבן פון דעם א כזית פלייש, ק"ט עמוד בית, און כזית חלב און א כזית פון פעטס, זורק את הדם קען ער שפריצן די בלוט. רבי יהושע לערנט, ביי אלע קרבנות, טאמער עס איז נישט איבערגעבליבן פון א קרבן at least א כזית פלייש אדער אימורים, טאר מען נישט שפריצן די בלוט, ווייל ביי די קרבן עולה שטייט, ועשית עולתך הבשר והדם. לגבי שלמים שטייט, ודם זבחיך ישפך על מזבח ה' אלקיך, והבשר תאכל. זעהן מיר די תורה connect די כח צו עסן די פלייש מיט שפריצן די בלוט. אבער טאמער ס'איז גארנישט געבליבן פון די פלייש, און ס'איז געבליבן א כזית פון די אימורים, קען מען נאך אלץ שפריצן די בלוט וועגן די אימורים וואס גייט גיין אויף די מזבח. ווייל ס'שטייט אין פסוק וזרק הכהן את הדם על מזבח ה' פתח אוהל מועד והקטיר החלב איז משמע אפילו ס'איז נישטא קיין פלייש, ווילאנג דו האסט די אימורים קענסטו שפריצן די בלוט וועגן די חלב. אבער טאמער ס'איז נישט געבליבן חצי זית בשר און חצי זית חלב, אינו זורק את הדם, קען ער נישט שפריצן די בלוט. דאס איז אלץ געווען ביי אלע אנדערע קרבנות. און ביי עולה, אפילו אויב ס'איז נאר געבליבן חצי זית בשר וחצי זית חלב, זורק את הדם, פארוואס? די זעלבע יסוד ווי פריער, שכולה כליל, די גאנצע פלייש, די גאנצע אימורים גייען אלעס גיין אויף די מזבח, אויב אזוי they're the same citizens פון די זעלבע מדינה, קענען זיי ביידע זיך מצרף זיין. און מנחה, ביי א קרבן מנחה גייט זיין די הלכה אפילו כולה קיימת, אפילו אויב די גאנצע זאך איז דא, לא יזרק זאל מען נישט שפריצן די בלוט. פרעגט יאסי באטניק, מנחה מאי עבידתא, זייט ווען איז דא בלוט ביי א קרבן מנחה? since when, ווער לייגט אריין? ס'איז אפשר אין די איי איז דא א בלוט טראפ אבער מ'לייגט נישט אריין קיין איי ביי א קרבן מנחה, so ווי קומט צו זיין צו שפריצן די בלוט? נאר בדרך כלל נישטא קיין בלוט ביי א מנחה, די exception to the rule איז געווען ביי מכת דם אין פרשת וארא, די פסוק זאגט והיה דם וכו', ובעצים ובאבנים, רש"י לערנט במים שבכלי עץ ואבנים איז אויך געווען בלוט, אבער אין מדרש שטייט נישט נאר די וואסער האט געהאט בלוט, נאר די כלי עצים און די אבנים האבן געשוויצט בלוט, די כלי אליינס האט ארויסגעגעבן בלוט, אבער בדרך כלל זעט מען נישט קיין בלוט ביי א זאך וואס איז נישט קיין לעבעדיגע זאך. so האט מען געזאגט אז בשעת קאראנע איז עפעס א איד אריין א שגעון און אז ער איז געשטארבן, ער האט געבעטן זיינע קינדער זאלן זאגן קדיש נאך אים, ער איז געשטארבן, מען דארף זאגן קדיש, די קינדער האבן געזען ס'כלו כל הקיצין, האט מען אים גענומען צום דאקטער, דער דאקטער האט אים גע try ט צו change ן זיין mind אז ער לעבט באמת, איז ער געגאנגען, ער האט גע try ט מיט גוטן, ער האט גע try ט מיט בייזן, האט ער געטראכט יעצט לאמיך גיין מיט א סברה, זאגט ער אזוי, do you agree אז נאר א לעבעדיגע מענטש קען בלוטען? זאגט ער יא, זאגט ער let me prick your finger, און לאמיר זען טאמער בלוט וועט ארויסקומען, זאגט ער גייסט זען ס'גייט גארנישט ארויסקומען, ארלעדיגט, די דאקטער prick ט זיין פינגער און ס'קומט ארויס בלוט, און דער מענטש נעמט זיך לאכן, פרעגט ער וואס לאכסטו? דאס איז מיר יעצט נתגלה געווארן א חידוש אז אפילו טויטע מענטשן בלוטן אויך. ס'איז א גרויסע בלוט טראפ, א טויטע מענטש קען אויך בלוטן. now, עס sound זייער funny, א נארישע מעשה, אבער די מוסר השכל איז אז מענטשן לעבן אסאך מאל אין פינסטער, אין טונקלקייט, זיי זענען נישט גרייט זיך מתגבר צו זיין אויף די יצר הרע, און אפילו מען וועט זיי ווייזן אלע ראיות און אלע הוכחות, ס'איז קלאר ס'דא א בורא עולם, גייט נאך אלץ איבערדרייען אלעס זאל שטימען צו זיין פארדרייטע שיטה, אזוי ווי דער טויטע מענטש, ער איז טויט, ממילא אלעס גייט ער flip ן ס'זאל שטימען, איי ער קען נישט בלוטן, suddenly גייט ער פארשטיין אז ער קען יא בלוטן. ס'איז אמאל אנגעקומען א אמעריקאנער איד צו די בריסקער רב, און ער האט געזאגט אז ווען די אייבערשטער וואלט געוויזן גרויסע ניסים אזוי ווי בשעת יציאת מצרים וואלטן אלע אמעריקאנער אידן חוזר געווען בתשובה שלימה. ס'איז א שאד די אייבערשטער ווייזט נישט קיין אפענע ניסים. האט דער בריסקער רב אים געזאגט, you're making a mistake. ווען די אייבערשטער וואלט געוויזן ניסים, אויב מ'איז נישט גרייט צו ווייזן, צו דינען די אייבערשטער, גייען זיי אלעס explain ען זאל שטימען according צו זייערע שיטות, אפילו עס וועט זיין weird, זייער שטארק א חידוש פון א זאך, גייט מען אלעס מסביר זיין, global warming ס'ווערט קאלט איז global warming, ס'ווערט הייס איז global warming, אלעס איז, אלעס שטימט according צו די narrative, ווייל די עיקר איז די narrative נישט די מציאות, נאר די עיקר איז מ'זאל try ען צו טרעפן די בורא עולם, מ'זאל זוכן די אייבערשטער, ווען מ'זוכט די אייבערשטער דאן זעט מען אים כסדר אפן אין ניסים בחיים חיותו בחיים יום יומו, זעט מען כסדר ווי ס'דא א באשעפער וואס פירט די וועלט. על כל פנים אונז בלייבן דא ביי א קשיא, יאסי'ס קשיא, וויאזוי בלוט א קרבן מנחה? אמר רב פפא, די ברייתא רעדט וועגן מנחת נסכים הבאים הזבח, מען רעדט וועגן מען ברענגט א רעגולער בהמה, חוץ פון דעם אלס א side dish ברענגט מען אויך א קרבן מנחה, און דער קרבן בהמה איז פארלוירן געווארן, די מנחה איז נאך אלץ דא, so לערנט אונז די ברייתא אז even though די מנחה איז געקומען וועגן די קרבן, זאל מען נישט שפריצן די בלוט וועגן דעם, ווייל ס'איז נישטא קיין חלק פון די קרבן, ס'איז מער נישטא קיין קרבן, ממילא גייט מען נישט שפריצן די בלוט. אונז האבן שוין געלערנט אויבן, די חיוב פון מעלה זיין אינדרויסן גייט אן אפילו ביי קרבנות וואס זענען נישט קיין לעבעדיגע זאכן, אפילו זאכן וואס קומען פון דער ערד. גייט עס אן ביי די קרבנות אויך די חלק אז מען האט נישט מקטיר געווען נאר א חלק פון די קרבן אדער נישט? so די גמרא גייט רעדן וועגן plant grown קרבנות, וואס איז די הלכה? די הייליגע משנה, הקומץ, די קמיצה, די חלק וואס מען נעמט ארויס פון א מנחה פון א ישראל, והלבונה, דאס איז די בשמים וואס קומט מיט די מנחה, והקטורת און מנחת כהנים און מנחת כהן משיח און מנחת נסכים, די אלע מנחות שהקריב מאחת מהן כזית בחוץ, even though ס'איז איבערגעבליבן א חלק פון די קרבן מ'האט עס נישט מקטיר געווען, חייב גייט ער זיין חייב. די חכמים האלטן די חיוב אויף מקריב זיין אינדרויסן גייט אן אפילו אויב מ'האט נישט מקריב געווען די גאנצע קרבן, ווייל לשיטתם לעשות אותו, וואס פון דעם לערנט מען ארויס מ'איז נישט חייב אויב ס'פעלט עפעס פון די קרבן, איז נאר ממעט דווקא טאמער מ'האט ארויסגעברענגט ווייניגער ווי די שיעור מקטיר צו זיין, there has to be a minimum שיעור, טאמער האסט געברענגט ווייניגער ווי די מינימום שיעור, דעמאלסט ביסטו נישט חייב. ממילא לערנט די משנה, די פריערדיגע משנה, אז דער וואס איז מקריב א כזית פון פלייש און אימורים פון א קרבן עולה אינדרויסן גייט זיין חייב. די משנה האט מען געלערנט, די חכמים לערנען די חכמים אז אפילו ביי די קרבנות וואס שטייט אין די משנה, די אלע קרבן מנחות גייט אויך זיין די זעלבע הלכה, ממילא האסט מקטיר געווען א כזית פון די קרבנות אינדרויסן ביסטו חייב. רבי אלעזר, פוטר עד שיקריב את כולן, ניין, טאמער ס'איז נאר א חלק איז מען נישט חייב, ער דארף מקריב זיין די גאנצע אינדרויסן דעמאלטס וועט ער זיין חייב, היות לגבי מקריב זיין אינעווייניג גייט ער פארוואס נישט יוצא זיין נאר טאמער האט מקריב געווען די גאנצע זאך, אויב אזוי לגבי מקריב זיין אינדרויסן גייט ער אויך נאר זיין חייב נאר טאמער האט געברענגט די גאנצע קרבן אינדרויסן. אבער וכולן, די אלע קרבנות וואס מען האט אויסגערעכנט, שהקריב בפנים, ער האט מקריב געווען א חלק אינעווייניג, ושייר מהן כזית, און ער האט איבערגעלאזט איין כזית, והקריבו בחוץ, דער כזית האט ער מקריב געווען אינדרויסן, חייב איז ער חייב, ווייל דער לעצטער כזית, דאס איז די גמר פון מקריב זיין דער קרבן. רבי אלעזר איז מודה ביי די הלכה, היות ובפנים, אינעווייניג, וואלט ער מקריב געווען דער קרבן מיט דער כזית, די finished product, א גאנצע הקרבה, גייט ער זיין חייב אינדרויסן אויף דעם as well. רבי אלעזר, וואס בדרך כלל פטר'ט ער ביי קרבנות, אויב מ'האט נישט מקריב געווען די גאנצע קרבן איז מודה אז מ'איז חייב אויף א קרבן אינדרויסן אפילו אויף די לעצטע כזית, פארוואס? אזוי ווי מ'האט מסביר געווען אויבן, ער האלט אז לעשות אותו איז נישט ממעט נאר א הקרבה וואס איז ווייניגער ווי די שיעור הקטרה, נאר לשיטתו בדרך כלל ביי די קרבנות איז נאר די הקרבת הקרבן כולו considered אזוי ווי די שיעור הקטרה ווייל מ'איז נישט יוצא טאמער אינעווייניג טאמער ס'איז ווייניגער פון דעם. אויב אזוי ביי אונזער פאל ווי ער האט מקטיר געווען די rest פון די גאנצע קרבן איז זיכער לשיטתו די שיעור הקטרה איז בכזית ווייל די הקטרה איז כזית אינעווייניג דאס וואלט געהייסן די closure, די גאנצע חלק, ממילא גייט עס זיין חייב אינדרויסן. וכולן, אלע די קרבנות שחסרו כל שהוא, ס'פעלט איין שטיקל פארן מקריב זיין, והקריבו בחוץ, און מ'האט עס מקריב געווען אינדרויסן, פטור גייט עס זיין פטור, די חכמים זענען אויך מודה, היות די קרבן איז פסול ווייל ס'פעלט עפעס, אויב ס'איז פסול אינעווייניג קענסטו נישט זיין חייב אויב האסט מקריב געווען א חלק דערפון אינדרויסן. די שיטת חכמים איז, אויב די גאנצע זאך איז דא בשלימות, קומט אויס די קרבן איז נאך כשר, מען קען עס מקריב זיין אינעווייניג, אז אפילו גייסט נעמען א כזית אינדרויסן, גייסטו זיין גייסט מקריב זיין אינדרויסן גייט עס זיין חייב, אבער אויב ס'איז פארלוירן געווארן אדער ס'פעלט א חלק פון די קרבן, און ס'איז פסול געווארן מיט דעם די קרבן, ס'איז שוין נישט ראוי מקטיר צו זיין אינעווייניג, מילא אפילו גייסט ארויסנעמען צוויי אדער דריי כזיתים, אפילו איז די גאנצע זאך, ס'בלייבט איבער, וואס בלייבט איבער גייט ער מקריב זיין אינדרויסן גייט עס זיין פטור ווייל ס'איז נישט ראוי מקטיר צו זיין אינעווייניג, ס'פעלט, ס'פעלט עפעס איז עס נישט כשר. המקריב קדשים ואימורים בחוץ, איינער איז מקריב פלייש און אימורים וואס איז connected צו די פלייש, חייב איז ער חייב פאר מקטיר זיין קרבנות פון די אימורים אינדרויסן. דאס הייסט היות מען רעדט דא וועגן א שלמים, די פלייש ווערט געגעסן פאר די בעלים, די אימורים גייט פאר די מזבח און ס'איז ראוי מקטיר צו זיין, איז די חידוש אפילו די פלייש איז יעצט א חציצה technically פאר די מזבח, איז דא אויף פארן ווי ער גייט זיין חייב פאר מקטיר זיין די אימורים אינדרויסן. תנו רבנן. האבן געלערנט אין א ברייתא, המקטיר כזית קטורת מבחוץ, ער איז מקטיר איין כזית פון קטורת אינדרויסן חייב איז ער חייב. טאמער איז ער מקטיר חצי פרס בפנים א האלבע portion פון קטורת אינעווייניג, פטור גייט ער זיין פטור. די reason די ברייתא כאפט אן א חצי פרס מיינט ער נישט דווקא דאס נאר הוא הדין ביי א כזית, די עיקר כוונה איז ס'איז ווייניגער ווי די שיעור וואס איז כשר מקטיר צו זיין פאר קטורת. ס'איז אביסל מעניינא דיומא. די מקטיר זיין די קטורת, ווייל מ'זאגט יעדן טאג ביים דאווענען פרס בשחרית און פרס בין הערבים, פרס מיינט חצי מנה א האלבע portion, וויפיל איז געווען ביי די קטורת? 368, right? שלוש מאות ושישים ושמונה מנים היו בה, שלוש מאות ושישים וחמשה כמנין ימות החמה, און נעמען יעדן טאג האלב פון דעם, האלב אינדערפרי און האלב ביינאכט, און נאך דריי, די איבעריגע האט מען אוועקגעלייגט כהן גדול הרגל לא חפלה ווי המקפידים אינעווייניג. so האט א שייכות די היינטיגע טאג, ס'הייבט זיך אן די נייע יאר פון די 365, הייבט מען אן ציילן פון היינט. זאגט די גמרא קא סלקא דעתך, כ'הער נישט? 365, 365 איז. שטייט פון אפטער רב שטייט אלקים יכתוב בכתב עמים אז לגבי פארשידענע זאכן ציילט דער אייבערשטער according צו די גוי'אישע date. ס'דא א ווארט כ'דענק נישט פון וועמען אז פארוואס ציילט דער אייבערשטער פון די פארקערטע זייט, דו האסט למשל צען zeros, א zero, איין עבירה א zero, נאך א עבירה א zero, א zero, א zero, דו לייגסט א one אויף די אידישע זייט, דו הייבסט אן פון די רעכטע זייט, האסטו zero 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 one. אלקים יכתוב בכתב עמים, ער לייגט די one אויף די אנדערע זייט, האסט צען zeros, לייגסט איין מצוה אויף די אנדערע זייט, ביסטו מהפך אלע עבירות, אלע עבירות ווערט איין גרויסע, איין גרויסע מצוה. זאגט די גמרא קא סלקא דעתך, אנהייב האט מען גערעדט אין בית מדרש האט מען געטראכט מאי חצי פרס בפנים איז פטור, ס'מיינט פטור אפילו אויב ס'איז א זר, היות א חצי פרס איז ווייניגער ווי די שיעור וואס איז כשר פאר די מצוה פון קטורת, אויב אזוי אפילו א זר וואס האט עס געטון וועט אויך זיין פטור. פרעגט די גמרא אמאי, פארוואס טאקע איז א זר וואס האט מקטיר געווען א האלבע פרס פטור, אפילו די הקטרה פון ווייניגער פון א שיעור הקטרה היא, למעשה לגבי מקריב זיין אינדרויסן האבן די תנא געלערנט אין די ברייתא, מ'איז חייב אויף אפילו פאר כזית אליינס, פארוואס זאל דער זר זיין פטור? היות לגבי דאס מקריב זיין אינדרויסן האלט די תנא פון די ברייתא אז דער וואס איז מקריב א כזית אינדרויסן איז חייב, קען מען ארויסנעמען לכאורה לשיטתו אז מקריב זיין א כזית איז considered הקטרה even though ס'איז ווייניגער ווי די official שיעור אזוי ווי די חכמים אין אונזער משנה. אויב אזוי פארוואס זאגט דער תנא דער זר וואס האט מקריב געווען ווייניגער פון די שיעור פון די כשר'ע פון די מצוה גייט נישט זיין חייב? אמר רב זירא אמר רב חסדא אמר רב ירמי' בר אבא אמר רב, מאי וואס מיינט חצי פרס בפנים איז פטור? פטור ציבור, די עולם האט יוצא געווען, די עולם דארף נישט ברענגען נאך א קטורת, היות דאס איז די minimal שיעור האט מען שוין יוצא געווען, even though די שיעור לכתחילה איז א פרס, אבער בדיעבד איז מען יוצא אפילו מיט א כזית, און ממילא האסט מקטיר געווען אפילו א כזית אינדרויסן, גייט אויך זיין חייב, since ביסט יוצא אינעווייניג קענסטו יוצא זיין אינדרויסן, גייסטו זיין חייב טאמער ס'איז געווען אינדרויסן, that's די criteria, אינעווייניג ביסטו יוצא, טוסט עס אינדרויסן וועסטו זיין חייב, היות די מינימום שיעור איז אינעווייניג איז א כזית, גייסטו זיין חייב טאמער טוסט עס אינדרויסן. אונז ווילן דא באדאנקען רבי אפרים דאמעניץ פאר ברענגען גוטע זאכן פון זיין מקום עבודה, ס'איז זייער special, ס'איז זייער חשוב, greatly appreciated, welcome to the new job, Seasons, drive by for a special offer. אמר רבי זירא, אמר רבי זירא, אי קשיא לי, זאגט רבי זירא, אויב עפעס איז שווער, הא קשיא לי, די קשיא וועט מיך זיין שווער. הא דאמר רב עלה, דאס וואס רב האט געזאגט אויף די ברייתא, בהא, ביי די דין וואס די תנא לערנט אז די ציבור איז יוצא מיט א חצי פרס פון קטורת, אפילו רבי אלעזר וואס דינגט זיך אין די משנה לגבי מקטיר זיין אינדרויסן וועט האלטן, ער האלט אז א הקטרת כזית פון קטורת איז נישט מחייב, אבער מודה ביי די זאך וועט ער מודה זיין. אבער לכאורה איז שווער פארוואס טאקע איז רבי אלעזר מודה? דהא רבי אלעזר לאו אקטרה קאמר. רבי אלעזר האלט אז מקטיר זיין א כזית הייסט נישט קיין הקטרה at all, און ממילא פטר'ט ער ביים מקטיר זיין אינדרויסן. וויאזוי קען זיין אז מודה מ'איז יוצא די חוב פון קטורת אויף אזא זאך? אמר רבה האט רבה געזאגט, בהקטרה דהיכל לגבי מקטיר זיין די קטורת יעדן טאג אויף די מזבח הזהב שטייט נישט אין די תורה קיין שיעור אויף דעם. די שיעור פרס וואס מ'טוט ביי די קטורת, וואס איז אסאך מער ווי א כזית, איז נאר א דרבנן'דיגע הלכה. איז דארטן, דכולי עלמא לא פליגי גייען אלע תנאים מודה זיין אז בדיעבד איז גענוג אפילו א כזית, ווייל מן התורה האסטו יוצא געווען. איינער וואס איז מקטיר די כזית אינדרויסן גייט זיין חייב לדברי הכל. אויף די קטורת רעדט די ברייתא, פאר דעם זאגט ער רבי אלעזר איז אויך מודה צו די שיטה. again, די קטורת, די regular קטורת פון א גאנץ יאר, טאמער איז בדיעבד מן התורה ביסטו יוצא אפילו ווי א כזית, נישטא קיין שיעור מן התורה, אויב אזוי ביסט דאס מקטיר אינדרויסן גייסטו זיין חייב. כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת? בהקטרה דפנים, די הקטרה פון יום כיפור וואס מען טוט לפני ולפנים אין די קודש קדשים, דארט שטייט יא א שיעור מן התורה, די תורה זאגט ולקח ומלא חפניו קטורת סמים דקה והביא מבית לפרוכת, דארט שטייט די שיעור איז א full handful, א full palm, whatever you want call it. ממילא, וואס איז די מחלוקת? א full fist. די מעשה אויף שכוח. מעשה אויף רבי אלעזר האלט, ווען די תורה זאגט מלא חפניו מיינט דווקא, that's minimum, ס'מוז זיין דער שיעור. ס'דארף זיין די גאנצע palm, די גאנצע fist אויף איינמאל, גייט ער נישט זיין חייב אינדרויסן, נאר טאמער ער האט געטון די גאנצע שיעור בשלימות. אבער אין מעשה וואס די חכמים האלטן מלא חפניו לאו דווקא, כאפט אן א משל וויפיל מ'וויל אנכאפן, אבער ממילא גייסטו זיין חייב, זינט ביסט יוצא אפילו מיט ווייניגער, גייסטו זיין חייב אפילו ביי א כזית טאמער האסט געטון אינדרויסן. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רבה והא כי כתיבא, וואס שטייט אין די תורה, חוקה ווייסט מען it's mandatory and everything that's mentioned מוז זיין אזוי ווי ס'שטייט, בהקטרה דפנים הוא דכתיב, דארט שטייט בפירוש ביי די הקטרה פון די קדשי קדשים שטייט די ווארט חוקה, איז whatever ס'שטייט דארטן איז מעכב, אויב אזוי די שיעור פון מלא חפניו וואלט אויך געדארפט מעכב זיין, וויאזוי קען זיין לויט די חכמים פעלט נישט אויס די פונקטליכע שיעור? אלא אמר אביי זאגט אביי אזוי בהקטרת בפנים, די יום כיפור'דיגע שיעור לפני ולפנים כולי עלמא לא פליגי איז יעדער איינער מודה דמלא חפניו איז דווקא, טאמער האסטו געטון anything less than that ביסטו נישט יוצא. כי פליגי ווען דען איז מחלוקת בהקטרה דחוץ, ווען מ'איז מקטיר די כזית פון קטורת אינדרויסן, אינדרויסן פון פלאץ. מר סבר די חכמים האלטן ילפינן פנים מחוץ, אונז נעמען ארויס די דין פון קטורת וואס מ'איז מקטיר אינעווייניג אין די קודש קדשים, פון די דין פון חוץ און פון די מזבח הזהב, מ'זאגט דא חוץ, it sounds like ס'איז אינדרויסן, ס'איז נישט really אינדרויסן, ס'איז אין די היכל, right? די מזבח הזהב איז נישט געווען אין חוץ, ס'איז געווען אינגאנצן אינעווייניג, נאר compared צו די קודש קדשים איז עס considered חוץ. און אזוי ווי ביי די קטורת וואס מ'איז מקטיר אינדרויסן און מחייב אויף א כזית, טאמער ס'איז געווען out of place, ווייל איינער וואס איז מקטיר אזוי ווי די שיעור אינדרויסן, און די שיעור אין מקום הראוי גייט יוצא זיין ידי חובה, אזוי אויך די קטורת וואס מ'איז מקטיר בפנים גייט מען זיין חייב אויב מ'איז מקטיר א כזית. חוץ למקומו, even though די די official place איז מען נישט יוצא מיט אזא שיעור, אבער דו לערנסט ארויס פון די צווייטע וואס דארט איז מען יא יוצא מיט די minimal שיעור. מר סבר רבי אלעזר האלט לא ילפינן, אונז קען מען נישט ארויסלערנען די דין פון קטורת וואס מ'מאכט די בפנים פון די דין פון בחוץ, און ממילא דווקא ביי קטורת וואס מ'מאכט אין די היכל איז מען חייב אויף די כזית אינדרויסן, ווייל דאס איז די שיעור פאר די דרויסנדיגע קטורת, ווייל דארט איז מען אויך יוצא אינדרויסן ביי די מזבח הזהב ביסטו יוצא מיט א שיעור פון קטורת, דארט מיט די שיעור פון א כזית, דארט איז דאס considered א real שיעור. אבער די קטורת וואס מ'איז מקטיר אין קדשי הקדשים איז מען נישט חייב אויף א כזית, ווייל אויף אזא פלאץ גייט א שיעור נישט, גייט דער שיעור נישט העלפן און ממילא איז דאס נישט considered א real הקטרה וועט מען נישט זיין חייב. קומט אויס לויט אביי א גרויסע חידוש לויט די חכמים, אויב האט מען ארויסגענומען א כזית פון קטורת פון יום כיפור אינדרויסן גייט עס זיין חייב, even though אינעווייניג אין די בית המקדש אין די קודש קדשים וואלסטו נישט יוצא געווען מיט די amount, אבער היות איך לערן עס ארויס פון הקטרת חוץ, אויב האסט עס מקטיר געווען אינדרויסן גייט עס זיין חייב. די יום כיפור'דיגע זאך, א גאנץ יאר גייסטו זיין חייב אפילו ביי א כזית, ווייל ביסט יוצא מיט א כזית, so דו ביסט מקטיר אינדרויסן אין פון די בית המקדש א כזית גייסטו זיין חייב. פרעגט רבא, אמר רבא, השתא חוץ מחוץ לא ילפי רבנן, אונז זעהן מיר יעצט די חכמים לערנען נישט ארויס די דין פון די מזבח החיצון פון די דין פון די אנדערע דין פון מזבח החיצון, פנים מחוץ מיבעיא, קענסטו דען זאגן, דארפסטו אונז זאגן א חידוש אז זיי לערנען נישט ארויס די דין פון קטורת וואס געשענט אינעווייניג פון די דין פון קטורת וואס געשענט אינדרויסן? ווי זעסטו אז די רבנן לערנען נישט ארויס חוץ מחוץ? מאי, ווי זעסטו די חכמים לערנען נישט ארויס די דין פון איין מקריב זיין אינדרויסן פון די צווייטע דין פון מקריב זיין אינדרויסן? תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, יכול איך וואלט געוואלט מיינען המעלה פחות מכזית קומץ ופחות מכזית אמירין, איינער איז מקטיר ווייניגער ווי א כזית פון די קמיצה און ווייניגער פון א כזית פון די חלב, והמנסך פחות משלושת לוגין יין, ער גיסט ווייניגער ווי דריי לוג וויין, אדער ווייניגער פחות משלושה לוגין מים, יהא חייב ער זאל אויך זיין חייב. תלמוד לומר, כדי מען זאל נישט אזוי זאגן, שטייט אין פסוק לעשות אותו, דווקא על השלם אותו, ער מיינט א שלימה, א בחור אזוי ווי ס'דארף צו זיין, דווקא על השלם חייב ואינו חייב על החסר. יעצט והא פחות משלושת לוגין, דאית בהו כמה כזיתים, דריי לוג איז דא סאך מער ווי עטליכע כזיתים, ולא ילפו רבנן חוץ מחוץ, די חכמים לערנען נישט ארויס די דין פון ניסוך היין און מים וואס זענען מקריב אויף די מזבח החיצון, דאס איז חוץ, פון די דין פון מקריב זיין חלבים וואס זענען אויך אויף די מזבח החיצון, איז חוץ מחוץ. און זיי זענען אויך מודה ס'נישטא קיין חיוב אויף ניסוך היין או מים בשיעור כזית אינדרויסן, even though לגבי מקטיר זיין חלבים די שיעור כזית considered א real שיעור, זעהסטו זיי לערנען נישט ארויס חוץ מחוץ, איז זיכער זיי גייען נישט ארויסלערנען די דין פון הקטרת קטורת וואס געשענט אינעווייניג פון די דין פון חוץ מחוץ, if חוץ בחוץ איז not good enough צו לערנען איין דין פון צווייטן איז זיכער פנים פון חוץ קענסטו זיך נישט ארויסלערנען. אמר אלא אמר רבא זאגט רבא די משנה און די ברייתא רעדן ביידע וועגן הקטורת וואס געשענט פון אינדרויסן מען רעדט נישט וועגן יום כיפור ביי די הקטורת איז מען יוצא אפילו מיט א כזית אליינס און ממילא טאמער איז מען מקטיר א כזית פון דעם אינדרויסן גייט יעדע איינער מודה זיין מ'איז חייב ווען דען די מחלוקת פון די תנאים מיט די משנה כגון דקבעינהו שני חצאי פרס במנה ער האט אריינגעלייגט צוויי האלבע פרס אין די כלי די special כלי וואס איז מיוחד פאר די קטורת קי"ד עמוד א' אויף אזא אופן דינגען זיי זיך אין די following מחלוקת. מר סבר רבי אלעזר האלט קביעות מנה מילתא די פאקט דו לייגסט עס אריין אין די כלי, די שיעור פרס צוזאמען איז די כלי קובע די קטורת אז it's ready it's certified מקטיר צו זיין. טאמער ס'פעלט יעצט א משהו פון דעם גייט עס ווערן פסול, אויב אזוי איז נישט חייב אויף מקטיר זיין אינדרויסן נאר טאמער האט מקטיר געווען די full amount ווייל ס'איז שוין certified דארף עס זיין די בשלימות. אבער מר סבר די חכמים האלטן לאו מילתא די פאקט דו לייגסט אריין א כלי איז עס גארנישט, און ממילא אפילו אויב האט ער אריינגעלייגט אין די כלי קטורת כשיעור פרס און נאכדעם איז ער מקטיר א כזית פון דעם, האט ער יוצא געווען, ממילא גייט ער זיין חייב אויף מקטיר זיין אפילו א כזית פון דעם אינדרויסן as well. אמר רבא, האט רבא געזאגט, השתא למאן דאמר קביעותא דמנה ולא כלום היא, לויט די שיטה וואס האלט אז אריינלייגן א כלי doesn't do anything, קבע ששה לפר. לאמיר געדענקען, ווען איינער איז מקריב א בהמה פאר א עולה, א שלמים whatever it should be, א מצורע וואס ברענגט זיין חטאת אדער א אשם דארף מיטברענגען מיט די קרבן יין פאר נסכים. די שיעור יין וויפיל מען דארף ברענגען ווענדט זיך לויט ווי גרויס די בהמה איז, לויט וועלכע size בהמה דו ברענגסט, נישט size, פון וועלכע סארט בהמה דו ברענגסט. so וואס מער פלייש אלץ מער וויין. למשל, ווען דו ברענגסט א פר, דאס איז די גרעסטע שיעור, דארף מען ברענגען זעקס לוגין וויין. טאמער דו ברענגסט א איל איז עס פיר לוגין. טאמער דו ברענגסט א כבש, א קליינע שעפעלע, איז עס נאר דריי לוגין. so די קלענסטע שיעור איז די דריי לוגין. but let's work our way down. קבע ששה, ער האט באשטימט זעקס לוגין וויין לפר, ווייל דאס גייט ער ברענגען פאר די גרויסע בהמה. ומשך מהן ארבעה והקריבה מחוץ, ער האט גענומען פיר, which איז די שיעור פאר די level number two, which איז די איל, און ער האט דאס מקריב געווען אינדרויסן. חייב איז ער חייב, שראויין, ווייל די פיר זענען ראוי לאיל, צו האב איך יעצט געשמועסט די קלענערע שיעור איז די איל, that would certify. קבע ארבעה האט באשטימט פיר לאיל ומשך מהן שלשה והקריבה מחוץ ארויסנעמען דריי מקריב געווען אינדרויסן, חייב גייט ער זיין חייב ווייל די דריי איז אויך ראוי שראויין לכבש אינעווייניג. אבער וואס איז זיין חסרו כל שהוא טאמער מען האלט יעצט ביי דריי און ס'פעלט אפילו א טראפ והקריב און האט מקריב געווען בחוץ אינדרויסן פטור איז ער פטור ווייל ווייניגער ווי דריי איז נישט ראוי לניסוך אינעווייניג ממילא גייט ער נישט זיין חייב. רב אשי קומט צוריק און ער לערנט אז פשט ער לערנט אזוי ווי אביי, פשט אין אביי אזוי ווי אביי אין די מחלוקת רב אלעזר און די חכמים, איי רבא האט געפרעגט א קשיא, וועט ער פארענטפערן רבא'ס קשיא. רב אשי אמר באמת די מחלוקת רב אלעזר און די חכמים אין די משנה רעדט זיך וועגן קטורת וואס מ'איז מקטיר יום כיפור אין די קודש קדשים, און יעדער איינער איז מודה אז די פנים איז מען נישט יוצא מיט אזא קטורת, ווייל ס'דא דארף זיין א full שיעור, די תורה זאגט מלא חפניו means mandatory מלא חפניו, אבער זיי דינגען זיך לגבי מקטיר זיין אינדרויסן, קען איך עס ארויסלערנען די חיוב פון קטורת פון די שיעור וואס מ'איז מקריב יעדן טאג אין די היכל אדער נישט? so דאס האט געפרעגט אויב אזוי פארוואס לגבי ניסוך היין האבן חזל נישט ארויסגעלערנט די שיעור כזית פון הקטר חלבים, ניסוך מאי הקטרה לא ילפו רבנן, די חכמים לערנען נישט ארויס די שיעור פון ניסוך פון די שיעור פון מקטיר זיין liquid פון פלייש לערנען זיי נישט ארויס אף על גב דחוץ מחוץ, even though אז דער לימוד איז א זאך וואס מען טוט אויף די מזבח החיצון, און איך לערן עס ארויס פון א אנדערע זאך פון א מזבח החיצון, אבער עס איז צוויי אנדערע זאכן, ניסוך פון הקטרה גיי איך נישט צוגלייכן, אבער הקטרה מאי הקטרה ילפא, די שיעור מחייב צו זיין אויף מקטיר זיין איין סארט הקטורת קען איך יא ארויסלערנען פון די צווייטע, אף על גב דפנים מחוץ, even though איינס איז די קודש קדשים און איינס איז אינדרויסן, די same flavor, די same type, גיי איך עס יא מקטיר זיין, ממילא פאר דעם גייט ער זיין חייב. so אונז האבן געלערנט אז ביי קטורת, even though מ'איז יוצא מן התורה מיט א כזית, אבער די שיעור לכתחילה איז פרס שלם בשחרית, און פרס שלם בין הערבים, right? 50% פון די amount, חצי פרס, האלב אינדערפרי און האלב ביינאכט. אינטערעסאנט, מ'איז מקטיר קטורת אין שבת, right? אזוי ווי מ'שעכט קרבנות, די מנחה, די תמיד, די regular קרבנות טוט מען שבת as well. איי ביסט עובר אויף איסור העברה, דו צינדסט אן א פייער אין די בית המקדש, היות דאס איז א חלק פון עבודת היום, די זעלבע באשעפער וואס האט געזאגט מ'זאל נישט אנצינדן קיין פייער אויף שבת האט געזאגט אז מ'זאל מקריב זיין א קרבן אויף שבת. אבער אויב ס'איז אמת אז מ'איז יוצא אפילו מיט א כזית, אויב אזוי פארוואס זאל מען ברענגען די פרס שלם, א גאנצע פרס? טו די מינימום amount, ביסט יוצא מיט א כזית, ביסט מחלל שבת, טו די מינימום שבמינימום and that's it, מיט דעם האסטו יוצא געווען. ברענגט די שאגת אריה א ראיה פון דעם, even though ס'דא א זאך וואס האט א שיעור מינימום מן התורה, געבט די תורה רשות פאר חזל צוצולייגן צו די שיעור, און ס'ווערט ממש א חלק פון די מצוה מיט אלע הלכות מיט אלע פרטים. ממילא דא, די שיעור איז טאקע בדיעבד א כזית, אבער די חזל האבן געזאגט מ'זאל לייגן מער, א פרס, אויב אזוי איז יענץ א חלק פון די מצוה, מעגסט עס טון אפילו ס'איז שבת. נאר די אבן עזר שרייבט לגבי אכילת מצה, די מצוה פון מצה איז מען יוצא בדיעבד מיט א מינימום פון איין כזית. און טאמער איינער גייט נעמען א pound of מצה, ער גייט עס צוזאמנעמען, ער גייט עס עסן, ער מאכט די ברכה על אכילת מצה און ער נעמט זיך עסן, דארף ער ווערט אלע כזיתים א חלק פון די מצוה פון אכילת מצה, נישט נאר די ערשטע כזית, גייט ער דארפן עסן אלע כזיתים אנגעלענטערהייט, since דאס ווערט יעצט, ווי מען שמועסט יעצט, א חלק פון די מצוה ממש, דארף ער עסן אלע כזיתים אנגעלייגטערהייט, אנגעלענטערהייט, אזוי ווי מען זעט ביי די תורות, די הוספה אויף די שיעור העיקרי ווערט א חלק פון די הידור, און אזוי אויך די אנדערע כזיתים ווערט א חלק פון די מצוה. נאר אפילו ווען א מענטש לייגט צו אליינס, נישט אלץ ציווי חזל, אבער דווקא בשעת קיום המצוה ממש, איז עס אויך considered א חלק פון די מצוה. אזוי ווי רבי דוד שמואל האט געוואלט ברענגען א ראיה פון די גמרא אין ברכות דף ל"ה עמוד ב' שטייט אז רבא האט געטרינקען וויין ערב פסח, און די גמרא דארט איז מחלק, אביסל וויין איז נישט גוט, ווייל ס'גייט אים נישט מאכן תאוה'דיג towards עסן די מצה, נאר וואס דעמאלטס גייט ער מאכן אנגעזעט עט ער עסן ווייניגער מצה, ער זאל טרינקען אסאך וויין, אסאך וויין מאכט דורשטיג, מאכט הונגעריג, און אזוי עט ער וועלן עסן אסאך, און די גמרא נוצט א לשון כי היכי דניגרר לליביה וניכול מצה טפי, כדי עס זאל שלעפן זיין הארץ ער זאל עסן נאך מצה, בפשטות מיינט עס ער זאל עסן אסאך מצה, כדי ער זאל עסן אסאך מצה, אויב אזוי וואלט די גמרא געדארפט זאגן כי היכי שיאכל מצה לתיאבון, נישט ער זאל עסן אסאך מצה, די ווארט איז נישט אסאך, די ווארט איז זאל עסן לתיאבון. וואס איז פשט פון די מער? נאר וואס זעהן דא די ענין פון הידור מצוה, דו לייגסט צו מער, ווערט עס א חלק פון די מצוה, דארף מען צולייגן סאך מער, דאס איז כי היכי דיאכל סאך מער. ווערט געברענגט פון רבי יוסף ענגעל אין די גליון השס לגבי נר חנוכה, יעצט ווייסט מען די שיעור מעיקר הדין איז א האלבע שעה, אבער איינער נעמט אזוי כשיעור חזון איש, ער נעמט א גאנצע פלעשל oil פאר יעדע פון די לעכט, היות דאס ווערט א חלק פון די מצוה, איז עס, דו האסט עס צוגעלייגט, ווערט עס א חלק פון די מצוה, ממילא וואס א חילוק, טאמער לעשט זיך אויס דארף מען נישט אנצינדן, נאר ס'זאל ווערן אסור בהנאה, א חפץ פון א מצוה ווערט אסור בהנאה, אויב אזוי גייט די rest פון די oil בלייבן אסור, איך ווייס נישט ווער ס'וואלט גענוצט די oil פאר פאר צו מאכן א טשולענט דערפון, אבער על כל פנים אפשר צו נוצן פאר די ערב שבת לעכט פאר די נעקסטע פאר חדשים would be a problem, so די משנה ברורה שרייבט, לכתחילה זאל ער מאכן א תנאי פאר צינדט עס אן, ער טוט עס נאר אלס א האלבע שעה, די rest איז נאר extra credit, ממילא וועט עס נישט ווערן אסור, on that note לאמיר דאנקן רבי אפרים דאמעניץ די בעל שמחה פאר אפשטעלן די שיעור.